Well, Dave Galer, tá mé an seo chun haspáin Dave chunas Pancóg a dhéanamh. Now, cad é na rudaí atá ag tastáil? Well, dús bar atá flúor ag tastáil, sin é an flúor híos an sin, agus cad eile atá tastáil? Well, tá banne ag tastáil. Now, panne is jig an sin, agus béidir go bhfuil beula ag tastáil úd freisin, agus ibige, agus tá na hibige hewl an sin. Now, cad é dhéanann tú? Well, anis, cai tú an flúor a chuir isteach sa beula. Isteach an sin, cosúla sin, yeah, dír é. Now, an in sin, tá banne ag tastáil. So, fáin tú an banne, agus gúirtan tú isteach é. Gúirtan tú isteach é, fan go bheice mé cábhail an banne, tá sé an seo. Yeah, dír an seo. Gúirtan banne isteach sa bheula an sin, alright, just beagán eile, dír é, go maith. Agus an sin, cai tú é a bhasca. So, fáigan é seo, agus bhasc sús é cosúla sin, yeah. Go maith, just cosúla sin, yeah. Tá sin beag ná craig na hanis. Go héintach. Now, má hasdaíonn leat éimeacha a chuir isteach ann, is féidir leat éimeacha a chuir isteach ann, ach in áiríre ní heatnaíon éimeacha lom, so ní chuirigh mise éimeacha. Bhí an aim seo is jig sa oon microphone ar feadh cúpla second, thart béidir 10 second ná mar sin. So is féidir leat a chuir isteach an sin. Yeah, go maith, díreach sin go jazz. Now anis, cai tú é a bhasca. So arís, bhas sús é, agus bheadh sé go jazz, go héintach ar fad. Agus anis, tá an mascán anis, tá an fruchtán agam an seo, so chuirla mé síos an seo é, agus tá mé chun an gás a lasa, hewl an seo, just cúir an gás ar siúil, yeah, cá bhfuil sé, an gás, oh, féach ar sin, sé go bhar a déorning, bhí sé sin, don séir go lár nach raibh, cai tú bheith cuairm leis na rudaí seo. So, tá an gás ar siúil, tá an fruchtán ar... Nuair le bíonn an fruchtán te go lár, fáin tú beagán im, cosúla seo, agus chuireann tú isteach ar an bhruchtán é, cosúla sin. Anis, just chuireann tú an fruchtán mar sin, alright. Agus tá sin go jazz te, just béidir bhasc sús é. Yeah, díreach cosúla sin. Anis, tá fruchtán go jazz te, so chuirigh mé an mascán isteach ar an bhean cosúla sin, agus beidh sé ré an sin, go jazz, just bhas sús é. Now, tá sé sa bhruchtán anis, agus beidh sé ré a gceann cúpla second. Anis, tá an pancake shot ré le cosús an air, so cai tú bheith cuairm le seo. So, fannigí, sús é, alright, cosúla sin. Now, cosús an air é. Oh, a bhaca tú é sin, é. Oh, tá sin ar réos. Bhí sé sin ar réos, Nis, tá Pancóg jazz ré, agus beidh sé ré le ithe I gceann náméid amháin eile. Féach ar sin. Fáin tú an Pancóg, agus chuireann tú ar an bláta é. Well, isteach leat an sin. Agus tá sin an Pancóg ré, agus más féidir leat, is féidir leat píosa beagán léimán a chuir ar an Pancóg. Agus béidir beagán lum sa siúcar a dain. So, chuirigh mé beagán siúcar a dain ar an Pancóg seo. Agus freisin, má hasdaíonn beagán éim a chuir ar, is féidir é a chur
ar an Pancóg cosúla sin. Anis má hasdaíon leat límón a cur just cur ar an bláta cosúla sin agus é déanann sé sin masú cáindeas ar an bláta. Agus sin é an Pancóg déanta. Go mí agah, feice mé sibh níos déanaí le cúna dé, tásúla gom go dat náig an Pancóg sin leat.